Oh, what fun it is to ride in the wondrous open sleigh. Hey! Mopay nga Pasko! Mopay nga Pasko! Singko? Kabarato maninin nga haw. Gabay nala ako magbalik yan puthaw. Diri pa ako mapapagaw. Ginupay ko maninin akon pagkanta. Ininimo hatag kanan waray ini konsensya. Ayaw pagyakan nga bugos tin kwarta. Kay nakarawat man ako bisan 50. Ikaw daw pag tinukdahon nga dihagawas. Mintras nanunuroy ni na akon balhas. Ayaw pagsiring nga waray mo ako sugua. Katuyo man lang nga waray mo ako sa waya. Makapoy bayan binurubit-bitanin ba to? Ambot ko nagsalibay ko lugo din mo. Kung nadiri ka mo nga ako magkaroling, ayaw lang ka mo pag-alang pagsiring. Kanugon takbusis diri ka lang maaram, ginandaman ko inipira ka bulan. Ayaw gad man ako pagbaratuha, kay diri laha rumamainin pagkanta. Imuha na lang mo 5, kay diri na ako mabalik pagkaroling ha iyo. Iyong Pasko.